Agárrense al manillar, amigos, porque empieza el Campeonato Gallego de Motocross 2008 en Vamos Como Motos. Un circuito de marcón sin mota de polvo, un paddock repleto con más de 120 pilotos, algunos con mucha hambre. Mecánicas de primera, mecánicos también de primera y salida. Son los más pequeños, los alevines, y no se vayan a creer que tenemos uno repetido. Es que el 76 y el 70 son hermanos, los dos iguales para hoy. El primero, Sergio Fernández, y el segundo, Rubén. Los chavales del equipo Rodamoto con las Kawasaki de Tonan Motos rodaron de forma magistral. No en vano por sus venas corre la sangre de los Petos, la dinastía guerrera de Fernández Rial. Sergio y Rubén primero y segundo en la primera y también en la segunda manga. Atención, porque el tercero también se apuntó al podium fijo. No era otro que Joel Antón. En esta categoría nos llamaron la atención también los más pequeños, Jorge Prado e Iago Martínez, sobre las Metraquiz 50 del tío Alex Collazo, claro. Y al acabar la manga, Sergio aún tenía una sonrisa para atender a la prensa. No me digan que este niño no es más simpático que Berre Schuster. Bueno, Sergio, ¿qué te pareció la carrera esta que acabas de ganar? Muy buena, estaba el circuito muy bien y me gustó mucho. ¿Tuviste que pelear duro contra alguno o lo llevabas todo controlado? Lo llevaba todo controlado. Y subimos un escalón más. Salen a pista juveniles y cadetes, juntos pero no revueltos. Atención aquí al número 61, que se destaca desde el primer momento. Es Ángel Suárez, el piloto del Honda MX Junior Team, que estrena equipo este año, junto con una de las dos chicas del campeonato, Leire Aragón y Nico Rodríguez. Ángel gana sin dificultades aparentes las dos mangas, por delante de Óscar Barciela y Alejandro Vázquez. ¿Y el cuarto? ¿No lo reconocen? Pues ni más ni menos que el tercer Peto Brother, Javi, el hermano mayor. ¡Vaya saga! Ángel Suárez con su Honda 4 tiempos se lleva el pleno de la categoría juveniles. Este año en Galicia será difícil plantarle cara. En cadetes se repartieron los triunfos Eric Vázquez y Mar Martínez, con Silvia Rivas, la dama de la categoría, en tercera posición. Y es que las chicas son guerreras. No tuve ningún problema, pero el circuito estaba muy difícil y había que andar con mucho cuidado, si no te podías caer. Lo de promoción, oiga, es como una manifestación que se ve donde empieza, pero no donde acaba. La salida emocionante. Hacía tiempo que no veíamos un pleno de 40 pilotos en la salida, y la primera curva fue un espectáculo para no perdérselo. Eso sí, en la primera vuelta ya llegaban en fila, que aún hay clases, y algunos tomaban contacto por primera vez con una carrera de las de verdad. Así que con David López y Juan Outón tomando el mando, el que se lo montó a la chita callando fue Jorge Agüín, que acabó dando el zarpazo en las postrimerías de la primera manga para alzarse con una apretada victoria delante de David López y Adrián Cruz. En la segunda manga, Agüín ya anduvo más listo en la salida y no tuvo problemas para enfilar su segundo triunfo del día. Doblete que promete, a ver quién le pone el cascabel al gato. Y como antes del inserso aún hay otra vida en el motocross, aquí los tienen, a los jubiletas veteranos, con menos pelo y más tripita, pero con ganas de darle al gas. Bueno, es de broma, porque al menos Santiago Rodríguez no se cortó un pelo y sorprendió a todos con un triunfo incontestable en la primera manga, por delante de Mario Leiro y su propio hermano Orlando Rodríguez. En la segunda manga, Santi repitió, esta vez por delante del héroe local, Amando Lorenzo, y de Antonio Díaz, también conocido como Patacas. Así que solo nos quedaba por ver en la pista a los junior y a los senior. De los jóvenes, solo decirles que Fran Vilaboa firmó 2 mangas sin oposición y en la segunda dobló a todos sus oponentes, que no eran muchos por cierto. Y entre los senior, caras conocidas como la de Abel Bernárdez, sí, el mismo, que aún sigue en activo, y cuánto además.
o de Ricardo Costas, recién llegado de la primera carrera del Nacional. El esperado duelo se produjo en la primera manga, en la que Ricardo patina la salida y toma la primera curva en última posición, mientras Abel marchaba en cabeza. A las 3 vueltas, Ricardo Costas ya se ha merendado a todos y empieza a recortarle a Abel. Así llega el último tercio y el vigués se pone en cabeza, aunque Abel no afloja un pelo y entra a 12 segundos. En la segunda manga pasa al revés y es Abel el que sufre una caída y comienza a remontar, aunque ya lejos de Ricardo, que lo tuvo más fácil. Abel llegó hasta la segunda plaza con Miki Méndez completando el podio. Marcón fue la primera, plena y emocionante, y Marcón también será la segunda, el 12 de abril. Allí estaremos los de Vamos como Motos para contárselo.